Сыт хуэдэ хъуэхъу? Адыгэ хъуэхъу, мис лъапсэм уехъуэхъуу, цӏыхум уехъуэхъуу. Мы нысащӏэр къыщашыжкӏэ абы зэрехъуэхъу хуейр. Джэд хуэдэу ӏущащэу, мэл хуэдэу ӏущабэу, хьэпӏ хуэдэу быныфӏу, шыпӏ хуэдэу цӏэрыӏуэу, жыхапхъэр илъэфу, мыкӏэлъэфыжу, зыхыхьэм хэзагъэу, и гуащэр игъафӏэу, и пщыжьыр илъытэу, езыри ялъытэу Тхьэм хейкӏэ щигъэӏэ. И быныр ипӏыжу, дыгъэбыныр, и быныр ипӏыжу, и бын дыгъэбыну, езы тӏум зэдапӏыжу, я анэ я адэм, я бынхэри, я бын я быныжхэри ялъагъуу Тхьэм щигъэӏэ. Тхьэм жиӏэ. И ныбжьэгъуу фӏыуэ къэзылъагъухэр къыхуэгуфӏэу, и жагъуэгъухэр я нэр ящӏыжу дунейм къытехункӏэ Тхьэм щигъэӏэ унагъуэр. Итӏанэ, мы бжьэр щиубыдкӏэ, мы бжьэр зы залэ хуэныкъуэщ, мы унагъуэу, мы зэрысыр зым хуэмыныкъуэжу Тхьэм игъэпсэу. Аращи, дэ хъуэхъукӏэ тщӏэм езы Тхьэр зэхъуэхъуам щыщ Тхьэм дищӏ. Алыхьым жиӏэ, жьыщхьэ махуэ Тхьэм ищӏ. Итӏанэ нэгъуэщӏ зыри къыжесӏэнщ. Ар мобы жесӏащ, ауэ хуейр жесӏэнущ. Яллахь, адыгэ я бынкӏэ, адыгэу дунейм тетыр зыу, я хэкум къекӏужауэ зэхэсу, къэралу къэралыгъуэ яӏэу, щхьэхуиту щхьэхуитыныгъэ яӏэу, я щхьэ я унафэ езым ящӏыжу, хауэм унафэ къыхуимыщӏу, зэгурыӏуэм зэдэӏуэжу, зэрылъагъум зэрылъытэу, фыгъуэнымрэ ежымрэ яхэмылъу, я нэхъыжьыр ягъафӏэу, я нэхъыщӏэр ягъэгушхуэу, гушхуа зэпыту адыгэ лъэпкъыр щыгъэӏэнкӏэ Яллахь сыхуолъэӏу. Яллахь, зы ӏэнэр Къэбэрдейм щегъэжьауэ, Черкесскэм кӏуэу, Абхъазымкӏэ къекӏуалӏэрэ, Шапсыгъымкӏэ къэкӏуэжрэ, Адыгеймкӏэ къакӏуэу, адыгэу пэрысыр адыгэу зыщӏэкӏуэщӏа псори адыгэ я бынкӏэ зэщӏэгъэхуэж. Алыхьым къытхуищӏэн жиӏэмэ, езы Тхьэр хуит, дэ нобэ дызэкӏэщӏэкӏащ, Яллахь зы дыщӏыж, Яллахь дызыхэгъэхьэж, адыгэ зи цӏэр зы дыщӏи, къэралу дызэгурыӏуэу, дызэдэӏуэжу, мыхъуну тхэлъыр Яллахь тхэх. Адыгагъэм емыкӏуну, нэмысым емыкӏуну, хабзэм емыкӏуну къытхэхуар Яллахь тхэпхыжынкӏэ уэ дыкъолъэӏу. Нэгъуэщӏ лъэпкъым и хабзэу къэдублау дэ ди хабзэм емыкӏунухэр Яллахь тхэпхыжынкӏэ уэ дыкъолъэӏу. Дэ нэгъуэщӏым дыдэплъеинумэ, фӏыуэ ищӏэмкӏэ дыдэплъейуэ, бзаджэу ищӏэр демыплъу, фӏыуэ ищӏэм деплъу Яллахь тщыгъэӏэ. Яллахь дэтхэнэ зыми и купщӏэр къыхэдгъэхи, и фэм дыщыхъумэ. Дэм и фэр быдэ дыдэщ, ауэ и купщӏэр ӏэфӏ дыдэщ. Дэ деплъу, мыхъунур хэтхыу цӏыхум, ди напэмыщӏ лъэпкъхэм мыхъуну яхэлъыр зыхэтлъхьэнраӏым лӏыгъэр, лӏыгъэр хъуну яхэлъращ. Дэ, дэ нэмыщӏ цӏыхухэр уафэми дэкӏащ, хыми техьащ, ӏэщӏагъэхэри къыщӏахащ, лэжьыгъэхэри къыщӏахащ, щӏэныгъэхэри яӏэ хъуащ. Дэ лӏо абы къапытхар ефэнра? Ефэным дэнэ дынигъэсыну дэ? Яллахь, мыхъуну тхэх, хъунум дыхуэзэнщ. Адыгэ щыӏэр урепсэу.